satu. Nah, kita kembali lagi ke video ke-7 teman-teman. Jadi hari ini kita akan bahas tentang adjective clause connector ya untuk medium levelnya. Nah, untuk adjective clause connector ini kalau di kelas starter kita akan bahas satu persatu dulu ya. Bagian apa sih itu adjective, klausa dengan konektor. Kita akan beda dulu satu-satu nih supaya teman-teman paham apa itu kata sifat, klausa dan konektor nih. Nah, kita mulai dari kata sifat dulu ya. Kalau kata sifat ini adjektif ya. Adjektif ini fungsinya teman-teman adalah to describe noun. Jadi dia menjelaskan kata benda ya, itu fungsi dari adjektif. Nah, jadi sebentar konektornya itu menjelaskan kata benda nih. Kalau klausa, jadi klausa itu tadi yang dinonkoskan, klausa itu a group of word containing subject and verb. Itu kalau klausa nih. Jadi teman-teman harus pahami, oh adjective clause ini dia menjelaskan nanti noun, ada klausanya, kemudian ada konektornya. Nah, konektornya ini secara umum, jadi konektornya teman-teman kita nggak kasih semua. Yang penting teman-teman paham dulu itu bagaimana whom. Nah, whom itu nanti menjelaskan orang, jadi to describe person itu kalau whom ya. Nah, kemudian which, jadi kalau which nanti ini dia menjelaskan benda, thing ya, to describe thing. Kita kasih langsung aja. Ingat benda ya teman-teman. Oke, kalau that, nah ada juga that tuh. Itu untuk kedua-duanya. Saya bilang saja both ya, bisa orang bisa benda. Nah itu konektornya secara umum. Nah karena fungsi kata sifat ini menjelaskan kata benda, maka polanya itu ada dua tuh, bisa menjelaskan subjek dan objek ya. Bisa juga objek of preposisi sebenarnya. Yang penting kalian paham, oh ada who mix dengan that. Nah nanti note-nya teman-teman, ada juga who. Nah kalau who itu nanti juga sama kayak whom ya, tapi nanti ada perbedaannya kok. Kalau itu nanti dia menjelaskan to describe person juga. Nah, tapi ada pola tersendirinya ya. Nah, kita akan berikan contohnya. Ini saya berikan contoh ini teman-teman. Jadi example ini. Oke, yang pertama kita coba gunakan whom. Jadi kalau whom itu dia menjelaskan orang ya. Nah, paling contoh sederhana deh. Jadi example ya, jadi saya kasih keterangan supaya teman-teman lebih paham. Jadi untuk example 1 itu nanti dia menjelaskan subjek ya. To describe subjek nih. Oke, supaya lebih aman. Example 1-nya ini kita pakai whom dulu ya. Misal kayak gini, the doctor, kan dokternya orang, nah, pakai whom I call is neurologist. Nah, jadi the doctor whom I call is neurologist, atau bisa juga the doctor whom I call is oncology, dan sebagainya ya. Jadi whom I call di sini, inilah yang disebut sebagai adjective clause connector. Nah, kenapa dikatakan adjective clause connector? Karena whom-nya di sini teman-teman menjelaskan the doctor, ada klausanya I call, satu kesatuan ini semua menjelaskan dokter ini. Nah, kalau kalimat sederhana kan the doctor is neurologist. Supaya agak panjang kalimatnya, ini dia gunakan adjective clause connector ya. Nah, nanti kalau teman-teman pakai polanya gini nih. Di pola pertama, subject plus connector plus subject plus verb baru verb lagi. Nah, gitu ya, teman. Nah, oke. Jadi dokter whom I call is neurologist. Nah itu. Kemudian bagaimana kalau misalnya kita buatkan contoh lagi whom ya, satu lagi deh. Misalnya the teacher whom I like give-nya itu harus pakai S ya teman-teman. Harus setara juga the teacher dengan kata kerja utamanya give much homework. Nah, jadi give-nya di sini kenapa dia gunakan S? Karena the teacher-nya tunggal. Jadi teman-teman harus sesuaikan juga ya subjek dengan kata kerjanya. Oke. Nah, inilah yang disebut sebagai adjective clause connector, teman-teman. Nah, gitu. Berikutnya, kalau misalnya teman-teman sudah paham ini, oke, kalau kalian paham, coba kita ganti whom-nya menjadi which. Nah, kalau kita ganti whom-nya menjadi which, berarti subjeknya ini bukan orang lagi, tapi benda ya. Misal paling sederhana deh. Anggaplah contohnya misalnya apa ya? Ini aja deh. The book misalnya. Nah, the book itu kan benda nih, bukan orang kan? Oke, berarti bukan whom lagi tapi which. The book which misalnya buku yang you recommended, buku yang kamu rekomendasikan misalnya. The book which you recommended. Nah, pertanyaannya bukan whom lagi saya. Buku kan benda bukan orang. Jadi was interesting. Nah, itu kalau di starter contohnya pun yang agak mudah-mudah supaya teman-teman tahu juga artinya kan. Jadi the book which you recommended was interesting. Nah, jadi di sini which-nya mengacu pada book teman-teman.
Nah, di sinilah yang disebut sebagai adjective clause connector ya. Oke, jadi hostnya kenapa bukan where di sini, sorry ya, booknya satu. Jadi kalian sesuaikan juga subjek dengan kata kerjanya ya. Tapi kalau dia ada books, nah baru pakai where ya. Jadi kalian harus cek kiri kalian juga harus seimbang ya. Kalau subjeknya singular, ingat pembahasan simple present. Kalau dia singular, verbnya juga singular. Kalau dia plural, verbnya juga plural. Kalau pas, gimana to be-nya? Subjek verb 2, to be-nya kan was where tuh. Yang ada tahunnya biasa ya. Nah gitu. Jadi pertanyaannya kalau date gimana Sir? Nah date itu aman, bisa dua-duanya, bisa orang bisa benda. Jadi bisa kalian pakai misalnya apa ya? Ini aja deh. Contoh sebenarnya misalnya the job, okay, which atau that, okay. Misalnya you take, jadi pekerjaan yang kamu ambil nih is very dangerous. Ya ini contoh aja teman-teman. Jadi di sini is-nya mengacu pada the job karena tunggal kan. Jadi pekerjaan yang kamu ambil itu sangat berbahaya. Jadi which atau that you take, nah itu yang disebut sebagai adjective clause connector teman-teman. Jadi contoh pertama di sini dia menjelaskan subjek. Nah, kalau who gimana, Sir? Nah, kalau who itu uniknya setelah who itu langsung ketemu kata kerja. Nah, beda sama whom. Nah, itu ada notnya kan. Jadi who juga sama menjelaskan orang, tapi setelahnya langsung ketemu verb, nggak ada subjeknya lagi. Nah, contoh misalnya apa ya? Misalnya the president, okay, who, nah, karena orang presidennya. Nah, lihat dulu presidennya berapa tuh? Karena presidennya satu ya, prepare-nya harus pakai S. Jadi presiden who prepares, misalnya many things. Jadi presiden yang menyiapkan banyak hal nih, okay, misalnya suddenly, asnya harus pakai S ya teman-teman, ingat di present. Kalau subjeknya tunggal, verbnya kita harus pakai S atau IS ya. Jadi asnya di sini kita pakai S nih. As some advice ya. Jadi di sini butuh objek aja sih. Nah, gitu ya. Jadi the president, verbnya as pakai S. Nah, inilah who-nya. Lihat who langsung ketemu dengan kata kerja. Jadi gitu gampangnya kalau memahami dengan who. Jadi contoh-contoh ini teman-teman itu menjelaskan subjek ya. Oke, bagus. Nah, kemudian untuk example 2-nya, jadi kalau example 2-nya ini nanti dia menjelaskan objek ya. Tadi kan subjek tuh. Jadi kalau example 2-nya ini teman-teman, saya tulis to describe object. Nah, ataupun objek operasi sama aja itu. Nah, sebelum kita simpulkan polanya, teman-teman harus pahami. Oh, konektor tadi who menjelaskan orang, which benda, that aman tuh. Kalau who langsung ketemu dengan verb ya. Nah, gini. Kalau teman-teman dapat subjeknya ada, verbnya ada, objeknya ada, nanti objeknya itu kita mau jelaskan. Nah, misal contoh paling sederhana deh. Misalnya she is a doctor, dia adalah seorang dokter atau a nurse misalnya ya, whom I admire. Nah, kenapa pakai whom di sini? Ya dokter orang. Nah, berarti di sini adjektif clause connectornya teman-teman ya. Jadi ini menjelaskan dokter objek nih. Ya, jadi mudah-mudahan teman-teman pahami dulu untuk sekilas, oh gini ternyata penggunaan whom ya, bisa menjelaskan subjek dan objek. Nah, kalau misalnya contoh lagi nih, misalnya he is a police officer, adalah seorang polisi, polisi misalnya whom I met yesterday. Nah, jadi lihat setelahnya whom diikuti oleh apa? Subjek verb ya. Nah, gitu teman-teman. Nah, bagaimana dengan who? Nah, kita langsung bedakan aja. Kalau who itu ya langsung ketemu verb. Misalnya he. Ini saya buatkan contoh sederhana deh supaya teman-teman lebih paham memahami dengan who ini. Misalnya he apa ya? Needs some secretary. Nah, dia membutuhkan berapa sekretari ini? Misalnya secretaries. Saya pakai plural ya. Nah, who type fast. Jadi type-nya di sini jangan pakai S. Karena sekretarinya ini banyak nih. Jadi yang membutuhkan berapa sekretari yang mengetik dengan cepat. Oke, itu simpelnya kalau penggunaan who. Jadi caranya langsung ketemu verb sebentar ya. Oke. Nah, jadi who type di sini menjadi adjective clause connectornya. Nah, gimana dengan with, Sir? Nah, kalau with gampang aja, ganti aja itu objek menjadi benda. Nah, misal, kita ganti objeknya menjadi benda ya, teman-teman. Misal kayak gini, this is the house. Ini paling sederhana nih. Karena rumah, this is the house, misalnya, which I want to buy. Atau that ya, langsung aja that juga deh. Supaya aman tuh, karena that itu kan aman tuh, bisa orang, bisa benda. Nah, jadi this is the house which atau that I want to buy. Inilah yang disebut sebagai
adjective clause connectornya teman-teman. Nah, bisa nih kita simpulkan polanya. Nah, gimana polanya? Bisa kalian lihat polanya itu, kalian simpulkan sendiri. Misalnya kan tadi subjeknya she kan, he atau this misalnya. Verbnya ada, objeknya ada. Harus ada objeknya teman-temannya karena dia mau jelaskan itu objek. Beda dengan noun clause nanti, tidak ada objeknya itu. Nah, baru pakai konektor nih, baru subjek, baru verb. Nah, itu polanya guys. Jadi disinilah adjective clause konektornya. Nah, that's what I mean. Jadi mudah-mudahan teman-teman paham terkait dengan kasus adjective clause connector. Nah, sebelumnya kita latihan nih untuk koreknya ada notnya. Nah, nanti di situ juga kalau misalnya teman-teman dapat which atau that, untuk menjawab soal ini ya teman-teman, kan which dengan that itu nanti ketemu subject verb boleh, bisa juga langsung ketemu dengan kata kerja itu. Nah, itu tergantung dari makna ya. Nanti kalau di intermediate kita akan jelaskan lebih detailnya. Jadi kalau misalnya di sini ada which subject verb, kalau that juga subject verb, nah itu which juga bisa langsung ketemu verb. Kayak gimana contohnya, Sir? Kalau which-nya itu ketemu verb, ya saya tuliskan dulu, which ketemu verb langsung, dengan that ketemu verb. Itu sama kayak who yang tadi ya, saat ini guys. Nah, jadi contoh pertama dia menjelaskan subjek, misalnya the children. Nah, kita pakai dulu. The children kan orang nih, otomatis kan dia pakai who atau whom kan, bisa pakai that aja. The children that were, kenapa pakai were? The children jamak. The children that were vaccinated misalnya didn't get sick, did not get sick. Nah, berarti di sini adjective clause connectornya nih. Oke. Nah, jadi subjeknya the children, verbnya did not get sick. Nah, lihat setelah that ya langsung ketemu verb. Dan mungkin ada subjeknya lagi, misalnya the children that they were vaccinated. Berarti nanti itu double subject. Nah, jadi itu tekniknya secara teknis teman-teman harus mengetahui, oh dahulukan dulu nanti that atau which yang ketemu kata kerja. Kalau di pilihan ganda ya. Tapi kalau di koreng-koreng nanti itu pemahaman. Nah, gitu teman-teman ya. Misalnya gini, contoh, kita pakai which ya. Misalnya the company, perusahaan, nah, which is located. Nah, kenapa pakai is? Ya, company-nya satu di perusahaan yang terletak, which is located, misalnya in this area. Okay, finally went down. Ya bangkrut nih. Atau misalnya kita pakai goes aja ya, kita pakai pen goes down. Nah, kenapa goes down? Ya karena ada company-nya tunggal. Nah, jadi kalian sesuaikan juga ya. Lihat which is located ya, bukan which it is. Kalau ada it-nya berarti dia double subject nih. Nah, itulah yang disebut sebagai adjective clause connector yang langsung ketemu form nanti. Ini kita akan bahas nanti intermediate. Berarti kalian paham, oh kalau dibilang ganda ada saya dapat which that, ya langsung ketemu dengan kata kerja. Nah, gitu. Mudah-mudahan paham ya, teman-teman. Selanjutnya, nah di sini kalau contoh pertama kan dia menjelaskan the children dengan company. Nah, objek juga dia bisa. Nah, misal kalau dia jelaskan objek itu dia langsung ketemu verb juga ya. Misalnya. Nah, I like the book. I like the book misalnya which is quite smelly. Ya, jadi saya suka buku itu yang cukup aneh ya, baunya lumayan tuh. It's quite smelly. Ya, smelly itu kalau kalian beli buku kan biasa tercium aroma buku tuh. Nah, itu tekniknya. Jadi isnya ini mengacu pada the book ya, which is. Nah, mungkin teman-teman mengatakan which it is. Nah, salah itu. Itu nanti namanya double subject. Lihat which-nya langsung ketemu dengan kata kerja. Jadi langsung kalian cari formnya nanti ya, teman-teman. Nah, itu contoh-contoh kalau di starter ya. Oke, yang penting kalian paham dulu. Atau misalnya yang paling sederhana, teman-teman, buatkan contoh dulu. Misalnya, this is the book. This is the book. This is the house. Nah, book terus nih. This is the house, teman-teman, which is quite expensive. Nah, rumah yang cukup murah. Atau is very expensive aja ya. Kita sudah pakai quite tadi. Nah, kenapa pakai is lagi dari house, rumahnya cuma satu, berarti which is kan? Bisa juga pakai that is sebenarnya teman-teman kalau mau di situ ya. Intinya kalau ada which atau that, ya dahulukan dulu ketemu kata kerja. Selamanya to be bisa verb ya. Apakah punya nanti tambahnya salah tidak? Sama kayak penggunaan tadi. Oke, nah inilah untuk di penjelasan di wordnya ya. Semoga teman-teman paham. Setelah itu kita akan latihan dulu yang pertama terkait ini adjective clause connector yang whom which that ya. Ingat untuk adjective clause connector teman-teman itu bukan kalimat tanya ya, tapi pernyataan. Jadi kalau setelah whom tidak boleh ada do does did. Ya langsung aja subject verb. Tidak boleh misalnya the doctor whom did I call. Tidak boleh did, do atau does. Ya langsung subject verb setelahnya karena ini kalimat pernyataan teman-teman ya.
Jadi kalian harus konsentrasi ketika ada kalian lihat who is that, ya harus subject verb. Oke, nah kita latihan dulu terkait ini ya. Nah, seperti kita lihat Google Form-nya dulu.